Señores, no sé si lo veis, pero aquí a tu bus tiene que entrar primero, ¿vale? Porque aquí tenemos el problema de que existe que no hay un quitamiedo. Mira los coches, cómo entran, ¿vale? Ese coche que ha entrado se puede volcar directamente. Y aquí ha habido un pequeño accidente, ¿vale? Se volcó un coche hace poco, unos días. Estamos en Arcos, en la Piña famosa, ¿vale? Todo el que va para abajo tiene que frenar, como el que viene para arriba, que para arriba yo no sé cómo va a frenar, porque viene subiendo para arriba. Pero el problema es que no existe un quitamiedo, ¿vale? Este es el problema que tenemos. El quitamiedo o algo para el golpe hacia la izquierda, a este que viene para arriba, ¿lo veis? No existe. Si se pega mucho a este lado, hay muchas criaturas que vienen a ver el pueblo de turismo y tiene este problema, que no existe. La señal está aquí, perfecto, de peligro, pero aquí tenemos un problema, ¿vale? Mira, pues aquí os dejo el vídeo. Aquí viene uno lanzado ligero, a ver si os dais cuenta. Tiene que venir ligero, si no, no sube. Bueno, pues aquí os dejo el vídeo, ¿vale? Hasta pronto. Me despido de mi página, de mis seguidores y los que me apoyan en YouTube.